Apa yang mereka tangkap dari laut? Mis penyelamatan.
Let's go! Eastens, stas almseiten larens. Highway was skibus, eyesight I for excitens. Insiden belap, sustai einsaurus adamsans. Insight aus, sol, oska, os, by militaries. Uncles, Yeses, Mike's are asking a warning da. Oh, I, us, I, Sai, us. I was, it's easy, Oh, us offer exciting. Us on isos aussign. Us oisidians and some Ulster and Sus. Truck monster Minabrak Tiang Listrick.
polisi roda 3 jatuh ke saluran pembuangan. Bayangan di malam yang sunyi. Larut malam, jalanan yang sepi bersinar di bawah lampu. Mobil polisi berpatroli perlahan. Tiba-tiba suara aneh bergema dari gang yang gelap. Jaw manager. Dalam cahaya redup, sebuah kendaraan bayangan kesulitan menarik sesuatu yang... Tumpukan kayu tiba-tiba roboh menimpa truk. Salah satu rodanya terjepit erat di.
Turun ke bawah, siap menarik truk hingga bebas. Banjir koklat. Ambulans terjebak dalam kekacauan.
mobil balap merah jatuh dan tim penyelamat beraksi. Mobil polisi hilang di hutan bersalju. Di layar ponsel, lokasi mobil polisi berkedip lemah. Lalu membeku di tengah belantara putih. Ayo, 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 ayo. Tanpa ragu, truk penyelamat dan truk madam kebakaran berangkat melewati hujan salju lebat. People of the park from CFR for the world. Boyful wake my kawa. Boyx also super exciting. Boykos Bobbies. My life all looks super exciting. I've ever was Civil War ridden. Alas, looks even Civil War ridden Myanmar where I was kidnapped for a week by a military coup. Di dalam gua. I was clicks, zip codes, Miko, Eyes Millie, looks up Seymour, is mix exciting. Boix Paul silly. I've Singapore, exafs, Eve Seymour, Relosery exaf me my. Oh, so Terry Sreed, zone one mean. Oh, so is Telstil War ridden meeting. Bye. In the Myanmar, where I was like. Sivens the war ridden Batu Danis. Mobil Siberjabak Elantara Bobus Danis. And I was. Sees ifar Seiden Tolfensenst. I. Mobil Police Terjabak antara Sans. Ifenalsi Evil Police Terjabaks antara Batu Danis. Is it dalam? If he's a litigation. Dalam. Musim dingin kerjati membawa semua orang pulang dengan selamat. Bermasalah.
Pembangunan panggung ballroom hari ini adalah hari pembangunan panggung besar. Swirlo mencampurkan beton merah muda berkilau untuk fondasinya. Mixer berputar. Tippy membawa panel lantai besar. Dia mengemudi dengan tepat menempatkannya. Dia memasuki tempat kejadian. Dia menggunakan garpunya untuk menaikkan lampu raksasa dan kolom speaker. Semuanya harus selaras sempurna. Waktunya dekorasi. Orango menggunakan sendoknya untuk menggantungkan tali cahaya yang sebuah pekerjaan yang membutuhkan kemahiran. Lampu menyala. Panggung yang sempurna siap untuk pesta. Tim yang luar biasa. Mari kita rayakan. Roda berputar kemana-mana. Mobil polisi mengalami kecelakaan lucu. Thank you. Kontainer itu jatuh ke jalan dan tim penyelamat membantu.
polisi bergabung dengan kecepatan tinggi menyelamatkan. 2 jam kemudian, where I was kidnapped for once. Just like once, I was sick as if I sing accordions. Jangan kespordian. Months later.